Fórum Organizasaun Não Governamentál Timor-Leste, FONTIL, fasilita diálogu entre sosiedade sivíl no doadór sira, hodi hametin parseria ne'ebé saudavel no egalitáriu. Diálogu ne'e ho objetivu atu hasa'e komprensaun husi parte sosiedade sivíl, no mós doadór sira, nune'e organizasaun sosiedade sivíl sira bele asesu di'ak liu ba fundu hirak ne'ebé eziste no sirkula iha Timor-Leste. Diretora Ezekutivu FONTIL, Valentina da Costa hateten, objetivu prinsipál husi diálogu ida-ne'e maka atu enfatiza maka'as hodi oinsá bele komprende polítika no mekanizmu finanseiru mai husi doadór sira, fasilita organizasaun nasionál sira hodi bele asesu sira-nia apoiu fundu ninian. Hakarak hato'o apresiasaun servisu parseria ne'ebé ke la'o kleur ona iha tinan barak ba kotuk, hamutuk ho organizasaun doadór sira, organizasaun internasionál sira ne'ebé ke halo apoiu servisu hamutuk ho organizasaun nasionál sira iha Timor. I segundu, hakarak diálogu ohin ne'e hakarak énfaze maka'as loos hanesan maka bele komprende kona-ba polítika no mekanizmu finanseiru nian, mai husi organizasaun doadór sira, no oinsá mak bele fasilita organizasaun nasionál sira bele asesu kona-ba sira-nia apoiu liuliu ba fundus ninian. Nune'e mós reprezentante Uniaun Europeia, Carla da Silva Letzke, afirma, hanesan doadór ida, Uniaun Europeia mós hakarak apoiu no kontinua servisu hamutuk, maibé diálogu hanesan ne'e presiza finansiamentu. Komprometimento, no ita-nia esforsu, no ita-nia paixaun no domin ba nasaun Timor-Leste i ba direitus ba ema hotu-hotu. La buat iha Oekusi, iha Ataúro, iha Lospalos, ita iha komprometimento katak Uniaun Europeia mós doadór seluk hakarak apoia tanba ami hamutuk bele ba la'o, ne'e? Aleinde ne'e mós, hakarak estabelese kultura ida atu organizasaun nasionál sira bele iha oportunidade ko'alia regularmente ho organizasaun doadór sira, hodi bele komprende saida mak halo iha Timor. Enkuantu partisipa iha diálogu ne'e mai husi organizasaun AJAR, Luta Hamutuk no organizasaun sosiedade sivíl sira, inklui doadór sira. Reportajen Celestina Falo, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.